izina nitwa Niyonkuru François, hama tukaba duhagaze ahantu mu Gahoro. Gahoro iri muri Ruhagarika nayo kabiri muri Buganda. Hanyuma turi mu kwezi kwa mbere, ni ukuvuga muri uku kwezi kwa mbere kuva aho imvura itasuriye, igihe imvura itangura gutasura, imvura yaraguye neza cyane gose, ariko mu kwezi kwa 12 hariho izuba ryatse, ariko ntabwo ryishe ibintu cyane, gusa bimwe byapfumuka ntabwo ryishe ibintu cyane, ariko ubu tuko turaraba tubona imvura iragwa neza cyane gose. Hanyuma uburimyi tuko turaba ukuntu buriko bugenda, tubona ari sawa, ntaco bibaye, twimbura neza cyane gose ubu.